Ikaw, Kristo. Nembaga bigat tayo amin apo. Ada tayo ti umuna Domingo ti Adbiento. Ti Adbiento iso ti panagsagsagana tayo ti yaay ti apo. Iso ti pangrugyan ti liturgical calendar tayo ti last week. Rinambakan tayo ti Kristo Ari, nagsaltek, nagpatingga di liturgical calendar tayo, tatamang rugi tayo. Kasaganaan tayo, dua nga banag. Ti umuna, dagiti upat nga Domingo ti Adbiento, saganaan tayo ti maikadwa nga yaay ni Apo Jesus. Into no December 16, aging gana ti Christmas, rambakan tayo tumat day di imuna ngayo umay na, iso day ipapasngay na dito'y lubong. Kadito'y panagsagsagan ako nana. Ado digiti kondisyon ti panagsagana. Iti umuna ay maikadwa nga maibasa. Nagpintas dahito yung kunana. Lumabas yung tirabi ikat bumigaten kunana. Iwaksi tayo dagiti aramid iti sipnget. Ket ikawes tayo dagiti igam tilawag. Ikatanan dagiti iwaksi tayo dagiti aramid ti sipnget. Agbiag tayo anatak ng kastatao nga da iti lawag. Awan tinalabas a panagragragsak wenno panagbarbartak. Delikado na kita barkadak ditoy. Awan ti kinaderep wenno naalas nga aramid. Ken awan ti apapa ken imimon. Delikado na adot matamaan ditoy nya. Nukit di ikawisyo ni Kristo. Ikawisyo ni Kristo. Kunana. Kasano ti panang ikawis ken ni Kristo? Naduma-duma ti klase ti panagkawis tayo. Adda dagitay tattao nga uray adda mabalinda, uray no adda sa nikwada, no agkawis da, simple laeng. Adda met dagitay na uray nagsimple di kawis na, bagay na. Adda mo dagitay uray kas ano ka bungga di kawis na, nalat na bagay kala dagitay anjak amo dagitay basta. Adda mo dagitay iyo tahangan da para laeng di jay napintas nga kawis. Ki ikawis kunana. Kasano ti panang ikawis tayo ken ni Kristo? External dahiti bado tayo. Hagaputan na kayo no pormida mga mother butlers ang kalamang dan. Wano nangin ngina tabado mun kalamangkan. Wano nakabado katikas tibado niya popadi kalamangkan haan. Ti panang ikawis ken ni Kristo kunana. Kasla ko mati kunanan, agbiag kayo asisisingpet. Kasano ti agbiag asisisingpet? Nasingpet akmat father ta makimismisa ak. Ang nakayat nga saon nga makimismisa ka nasingpet kan. Nasingpet akmat ta mother butler sakmet lektorak ako laitak. Ay haan. Nasingpet akmat ta padi ak. Ad-adda nga haan. Aga po ta padi ka nasingpet kan haan ah. Yan nga ibaga nga, it doesn't follow ang ano, nagpati ka, wano dahil adda ka mong ka nasingpet kan, haan ah. Nasingpetak mo tamang mangtedak, haan. Nasingpetak mo tagiburburayak, haan lakta ah. Nasingpetak, matiko natay gamino daduma ka, Allah, haan nga agun une, nagsingpet. Oh, haan, na dangerous no daduma dyan agun une. At nasa loob ang kulo ko na nadaya, no daduma. No, gaputang nga agunune, oray makitkita na nga madi aramidan di kabsat na ka, haang nga agunune, madi hanga na singpot daya. Hanga kas jeti na singpot, nga gaputang nga agununin, kadi pa nagsingpot amin nga umulan. Awan basol dan, depende na tamat ah. No tapalo ka hanggang agununin ka nasingpot kan haan ah. Anya tinasingpet nga kung kunana nga panangikawis ken ni Apo Jesus. As ano ti ibagana nga panangikawis ken ni Apo Jesus ti kinasingpet. Dayta man kunana nga awan ti panagin kukuna. Amuyo tay agin kukuna nya. Anya ti tao nga agin kukuna. Ala kumada kami ije seminaryo. Ti biag mi balansium. Intelektual masapol mat nga makaruar ka agadal ka mat nga nasayaat
Ha ang mga extraordinary jilaing mo. Ha ang gamit ang nga tay padpada nga kuneng nga may sala nga lamok ti agperma ka talaga hang kamakarwar haan met ang kasya ta madimet. Ngay intellectual, spiritual. Gina espiriton nga panagbiag mo dapat marinada nga adda. Haan nga daytay no panagkakararag ka sumursurot ka lang nga makipagkarkararag nga awan tinaunag haan nga usto dayjay. Or pastoral, makilangan. Saya atin di makilangan nagmadimo dayjay padi nga hala is-iso na lang tapios uston nga mga masaya at nga makasarita ipagarup nag-iso na lang kalalaing nga masapol ang maki-integrate mat kadagiti tattao amuna ti makilangan amuna ti rumwar makikadwa ken discipline masapol ang adda disiplina kada dagitay ko na anya dayjay disiplina ibiyag mo no anya dayjay biyag iti seminaryo no bawal ti inom no awan ti okasyon kahamo nga ipapapilit nga uminom ka no bawal ti rumwar nga ngagpakpakadahan mo nga ipapilit ngem namadmadimat dayjay kunada yon nga sala sa init sala sa lamig at dagiti agkuna nalaka ti agpadi basta sumurot ka. Medyo dakkel nga question kanyak daya detay sumursurot ka laki di makapagpadi ka. Wen naglakas sumurot nga no panangan no luwalo no trabaho sumursurot ka laeng ngem no haam mo nga ibiyag dayjay aramidem no haan nga iso ti pagbalinam nga biyag mo marigatang kanto iso dagiti dadduma marigrigatan da marigrigatan da nga agriing ti bigat apayahan da nga rod nga imbiyag ti agriing ti bigat kaapaya kasla haan nga kasla external laeng di panangawat madi kasdi magkanya tayo kasano ti agbaling nga nasingpet gapota no addaan ka nang ted ka nasingpet kan ay haan no adda na timmangsitan ka nagpakumbaba ka nasingpet kan haan nga agkurang dayjay anya ti ibagbaga na no addaan ka natural nga mangted ka sungbatan daman wenno saan isubli daman wenno saan DJ ayat mo natural kanyam DJ haang ka nga masaktan tati tao nga no haam mo nga naipapuso no haam mo nga naikawus ni Kristo DJ nang ted ka kahaanda ka nga naliwayan da ka nga sinupapakan iso dagiti agsaksakit tinakem na no nasingpet ti agbyag nga nakakawuskin ni Kristo nga nasingpet no adda tumangsit haang ka nga masaktan nga agpakumbaba orehang ka nga agunune kas pangarigang ko makinarit da ka idi kalman adagbukbuksing ita na inti highway di madama ti ponpon di kasi atin ti agbuksing ita maipurwak kay ta highway ka nagpapaspas ti motor da kayo ti ponpon nagkasumaruno kanja mo ano niya pagapapaan damat kaya adda tumangsit no natangsit no amumla ka nga usto jar aramidem baybay am nga ahang ka masaktan ngam no kung kuna makaadan tula aldaw mo loko nay makaadan tula gundang way kumait natangtangsit mamede je puson haang ka nga masaktan apa niya isugarot ti katataom ti ibagbaga na nga panangikawuskin ni Kristo pagbalinam nga iso ti katataom dijay agay ayat daya ano adda tumangsit agpakumbaba ikarkarigatam hamo nga ikarigatan ang padpadasen kala ko may seminaryo ko kayat agin sisingpet ka ta adda makit adda kayat mo nga gunodin inton ngay no nagunod mo sinno ka nga rod isi inton no nagunod mo di kaya mo ta awam metten ti boss mo sinno ka nga rod haan nga kasjay ti ibagbaga na nga panangikawuskin ni Kristo agbalin a natural abiyag mo ngano man nagtulong ka isun ati katatao mo hanggang nga tumultulong gapota adda kayat mo nga agsubli investment dayjay no kaya mo tinasingpet no nasaya at di katataom ala uray adda pagkurangam uray adda pagkapsutam no iso ti katataom good dayta ngam no agar aramid ka na imbag tagberbero ka ti sopapak na haan pay laeng nga puro nga nakakawis ken Kristo dayta uray adda pagkapsutam
Uri adda pagkurangam no pagbalinam nga katataom ti tumulong agayat iji pamilyam orno sa tumula natural nga ornosem gaputi no adda agtinnangsit ka isurom ti pakumbaba no adda aginimot ka isurom ti sinnaranay ta pamilya kayo nga rod iji pa nagkakaaruba no sino ti addaan tulungan na no sino ti masakit pagsisinaranayan agbalin nga natural nga panag kasjay mo ti ibagbaga tayo ti sisa tayo anya DJ sisa tayo pagbalinan tayo nga wagas ti panagbiag dayjay agsinnaranay agpinnakumbaba alan ore adda pagkapsutan ti agkakaaruba rumimbaw latta kumaji kinaimbag nya ti pangawag da kunada no daytay naimbag ka, nasaya at managtulong ka met, ngam marites ka, inya pangawag da, God Samarites, kunadan sa haan nga God Samaritan, no, di God Samarites, kunadan. Kaya di uray na adamo dagitay pagkapsutan, ngam rumimrimbawlat na di jay panagkakabsat, haan mo nga aramiden, laeng, gaputa kayat mo nga agsubli, haan aramidem ta iso ti katataom iso nga imbagana ni Apo Isos ay ni San Pablo kadagiti taga Roma ikawusyo ki di ni Kristo dahil ti panangikawus kin ni Kristo kanukas ti wagas ti panagbiag tayo uray umay nga kunana nga kaslaman nanakaw di tay amuno niya ti oras nga umay awan danagen tayo uray ka inya nga oras ka umay dayto nga manghusga kada tayo awan pakaratelan tayo awan pagdanagan antay nga agapura taapaya isugarod ti katatao tayo kala di dyan umalagip yun di istorya istorya classic story nga nya ti kunana adda may nga padi nga agay ay ayam ti pingpong kasi naludsod da seminarista ng saludsod apo niya ti aramidem no into no bigat ka kanibusanan ng tilubong anya ti kuna DJ padi ituloy ko latta ati agay ayam ti pimpong anya ti aramidak agawidak inak ibagaji pamilyak nga pakawanendak ay ayateng kayo inak agkonpisaren tanagado ti basol ko inak ipatawid dagiti kayat ko nga ipatawid wano inak singiren ti utang dagiti nakautang wano di uta kala ko mo no end of the world den anya ka ijay kanto nga agbaliw ijay kanto nga agpakawan into no daytay agkutkotong ka nga nagkansiren nga daytay kudil kento lang latakwan samon tula iburay dayta kinaimbag mo kada sakan tula agpipinakawan awanan naladaw ton sakit tayo makidi nga Pilipino dayjay nya inton na tayo ala agpipila tayo pakawanan na ka po lasikamat tuladem mo di kantana pakawanan na ka po manggag na pay naladawon kayso dahi ti ibagbagan na kakabsat uray nakapsot tayo ti panangikawus ken Kristo agbalin ko mga iso ti biag tayo wagas ti panagbiag tayo dagiti galad na natural nga tumultulong haan nga agberbirok ti supapak na nasikangarot ti naparaburan natural nga agserserbi nga agberbirok ti supapak na amom no agserserbi ka nga agpampamarang nagada ko man umay dagdalos idtoy no pamarang di pa nagserbim nakita mga agchis-chismis da nga di da nga agdaldalos ug sakit tinakom no ligiti nga di da pelang imay sa dala rumor no merienda kung kunana dayjay nga nakapukos dayjay apaya agberbirok ti kadwana agberbirok ti kasupapak dayjay trabaho na kakaasya ka nagserserbi ko ni Apo Padi di nakampay pinalakpakan ka palakpakan kayo man anya naalayo bimma nang kayo dagiti agserserbi nga haan nga pudno dayi puso nga nakakawis ken Kristo. No dagiti no nang nagparabor ka tahan na nga inted nga insubli kamasaksaktan dayi pusom. Haan nga nakakawis ken Kristo data agmulmula ka laeng nga magapit kanto. Haan nga kasjati nakakawis ken ni Kristo. No natural nga agparparabor ka so badandaman di inted mo awang problema kanyam apaya nasaya at nga ron di katataom
Uri agtrabaho ka noon, agkapsot ng agtrabaho kasi ka, desidido ka, para iti pan nakaiday-dayaw ko ni Apo Diyos, pan nakapasantok, haang ka nga masaktan. Uri makasarak ka tinatangtangsit, katrabaho man, kaarubam man, kapamilya man, uri tumangsit, haang ka nga masaktan, apayan, natural nga ro di kinapakumbaba. Ngamno agin ko kuna ka, ikarigatam ti kunwari agaramid tapno makatulong iti sabali ngamahaan nga natural ay masaksaktan ka, marigatan ka, apay hanggar nga iso ti natural. Kada ito'y kunana no na ikawus ni Kristo kada tayon, uray umay anya nga gundaway, awan danagan tayo. Uray pumusay ti maysa ka, uray pumusay ka kuma, ti pamilyam won masayangan da. Nga mahaanan nga masapol nga sakay lagpipin nakawan no adda na tayon haanan nga maaramid aapaya naturalan ang ano nagkamalin ka pakawanen mon nagkamalikan pakawanen dakon iburay ko ti addan ay agbebinuray tayo agsisinnaranay tayo no agbalin ang natural akas di ti biyag tayo dayta ti kungkunana nakakawuskin ni Kristo. Uray anya nga gundaway, anya nga oras nga umay, awan ti kabuteng tayo. Apaya, agbibiyag tayo nga rod, iti biyag ni Kristo. Iburburay tayo nga rod, jay biyag ni Kristo. Ngamno inton maudi nga gundaway, sa tay agapura nga agpakawan, sa tay la agapura nga agsagot, sa tay la agapura nga agsisinnaranay, baka naladaw to. Hantay nga amo ti biyag kakabsat, kendi kunana nga rod ka kasla umay nga mannanakaw hanga agpakada. Kakas ano ti sisasagana, agbiag a natural para kin Kristo, agbiag nga awan pa nagin kukuna, lanuman pa'y nakapsot tayo, akseptaren tayo dagiti pagkapsotan tayo, ibiyag tayo latati ayat, kinapakumbabakin na po na panagserbi, na umay ni Kristo kada tayo, ay awanan ati danagan tayo. Awanan ati kabuteng tayo, awanan ati pakaratilan wano pagapuraan tayo, apaya naruwam garuden. Iso garud ti os-osto nga biyag tayo, iso garud ti natural nga biyag tayo. Alat ti nga panagsagsaga tayo, iti ay ni Kristo, nawaywaya nga biyag, naragragsak nga biyag, amuyo ti karigatan nga biyag, kunana di biyag nga agin kukuna. Di karigatan nga biyag iso daytay most stressful life kadi jay biyag nga agin kukuna tay agin sisingpet agin papakumbaba agin aayat nga maamet kuminkinit da jay kuminit iya puso ngamno inted mo siraragsak nagin awa adupay ati mangayat keng ka